Kunjani na? Yes, thokoza bakwethu. Ake ivoice phela ngikude. Ayihlomi ihlasele ijijinde khona asithole Ngathi ngahleka kancane yasi. Yeah. Straight face. vuka ndebele izinto ziyasidlula hey Beka phansi. Eh. Eh. Achubeka. Thando. Let's go. Hayivu ibambane njengendandane esihlopulelana ihlokwendethe ngalokho sizozithumbela yethi ihlonipho ngitsho kezomvumo zepolitiki nayo yonke imkhakha ivuke ingene ndebele hayivuke